Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Parjolo sahali, mauliate dipasahat hami tu hamu angka amanami dohot amangborunami na ro sian Jakarta, sian panitia mula nama pesta tugu ate. Somal do inon, amanguda, amangboru, sande sige inna di bungkulan ni ruma. Denggan do iba manise molo tangkas, molo so tangkas dope binoto ate. Alani i, marpangkasi ma hami nuaeng di hamuna, di haroromuna, apala di borngin on. Alai andorang so dialusi hamu, pinasahat ma jolo tu amanta ketua, asa dipatandahon angka hita sude, laos dokkon ma selamat di haroro ni nasida. Partingkian on dipasahat tu amanta ketua umum. Oke, horas ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate ma di haroronta, tarlumobi ma tutu di haroro ni angka amangudangku dison, amangborungku, na hadir tutu di sekretariat ni PUT PRS Provinsi Banten. Jadi selamat datang ma di hamuna, las rohanami tutu boi hadir hamu apala di tingki on. Jadi nangkaning hita tutu nga marsipanganon, marsipanganon ningon ma. Otik so sadia na boi hupatupa hami amanguda, amangboru, godang ma pinasuna ate, las ma rohamuna. Jadi songon na didokkon ni amanta abang nangkaningan bilang adat, porlu do tutu hita ingkon saling mengenal. Unang annon dung sae pertemuanta annon, hape hita di luar ndang marsitandan. Jadi alani pinasahat ma tu abang mara pamandu. Ya, jadi da rohangku denggan ma, Bang. Jadi on ma amanta, on ma amanami, on ma amangudangku, on ma ketua umum Situngkir, boru ni raja i, boru Simbolon. Au sandiri R Sialoho, boru ni raja i, boru Siagian. Ate. Bae do ompuna i tung, ompu Depan ate. Songon na matua ate. Amangudangku on Sintua BT Situngkir, boru ni raja i, boru Panjaitan. Ompu ni si Berkat. Jadi molo amanguda on, iya, amanguda on dapot gelar do on praeses nami siualu turpuk di Provinsi Banten on. On ma gelarna ate. Pendoa. Baru mangudut muse amangudangku Sintua E Sialoho, boru ni raja i, boru Siadari, Ompu Graziano. Baru ni sabolana i Insinyur LM Sialoho, boru ni raja i, boru Sitanggang, Ama Tonggi, on daur on. Jauhna i pinggir lautan. Oh, uju Cilegonan. Daerah Salembaran. Oh, daerah, daerah. Iya. Baru di sabolana i amangudangku A Pintu Batu, boru ni raja i, boru Purba, ompu ni si Kaila. Ate. Baru di sabolana i amangudangku O Sinurat, boru ni raja i, boru Sagala, ama ni Anju. Ah, boru Sagala. Patut do si terakhir parjolo pajumpa. Baru di sabolana i muse amangudangku Doktorandus J Sinurat, boru ni raja i, boru Limbong, ompu ni si Aletea. Ya, baru di sabolana i amangudangku Sintua A Sialoho, boru ni raja i, boru Simanjuntak, ama ni Mikael, na naeng marulaon ma hita anakta i non di tanggal 2 bulan 9 on ate. Oh. Rap tatangiangkon. Baru na sabolana i amangudangku S Sembiring, boru ni raja i, boru Situmorang. Oh. Ompu Xavier. Si nomor piga ma Sembiring on? Si nomor tolu. Si nomor tolu. Ah, sian Korong na tolu. Iya, ibuat nasida ma nasida sian Rumah Maha. Rumah Maha. Rumah Bolon. Ah, iya, Rumah Bolon. Baru na manguduti amangudangku Ferry Monang Situngkir, boru ni raja i, boru Simarmata, ama ni Plesia. Baru na sabolana i amangudangku J Silalahi Raja Parmahan, boru ni raja i, boru Manurung, Ompu Kreiser. Baru amangudangku tukang keker on, bagian Litbang, E Sihaloho, boru ni raja i, boru Siadari, ama Dian. Baru amangudangku Sinurat. Ketua degan. Ketua ni Walet, Taman Walet. Taman Walet. Boru ni raja i boru Simamora. Mauliate ma amang uda. Baru Amanuel. Wah, Amanuel, mauliate amang uda. Baru amang udangku, on ma bendahara nami. Palson Sipakkar, boru ni raja i boru Sitanggang, Amarut, sitiop pulo nami ma on. Baru muse amang tuangku, Sintua J. Sialoho, boru ni raja i boru Simanjuntak, Ompu Lusero. Mantan ketua nami ma i non, alana tingki ni non sahali 2 taon, alani pandemi gabe 5 taon. Songon i do kepengurusan di Banten on. Da, jadi berganti-ganti. Saya non sian Sialoho, saya sian Sialoho tu si nomor 2 Tungkir Raja. Saya sian Tungkir Raja, sahat mandok tu Sondi Raja, songon i ma mangihut hombar tu rurutan na hita na di Tomaras, alana hita ualu turpuk. Tarsongon i ma partinandaan nami tu hamu angka amang udangku, amang borungku, na ro sian panitia Bolahan Amak pesta tugunta, Bolahan Amak i ma Batu Raja. Tar i ma sian hami, antong partingkian on dipasahat hami ma tu hamu angka amang uda nami, amang boru nami. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamu angka amang tua nami, amang uda nami, mungkin sebagian do molo boru nangkin. Ndang adong. Ndang adong, ya kan? Jadi molo hupaihut-ihut nangkin, Sialoho lobi do hulala onom manang na ualu ra. Nah, dung i muse Sinurat. Ya kan? Situngkir. Jadi Situngkir opat hami son. Olo. Molo sian si nomor 3 nangkin adong do tolu, dua, tolu do nai, dua do manang na. Nah. Jadi na parjolo sipasahaton nami, parjolo mauliate amang ketua. Na mar-WA au tu bapatua, tor direspon, ari Sinen ma hamu na ro, kebetulan hami marpungu inna. Jadi hupatandahon ma hami songon panitia inti ni pestanta Bolahan Amak, kebetulan giliran ni si nomor 7 ma taon on. Jadi molo i hami si nomor 7, tolu anak ni si nomor 7 on. Hutabalian. Si Hutabalian, si Lumban Bea, si Giro. Jadi 2016 si Lumban Bea. Oh. 14 ya? Sebelumnya. 2016. 2006. 2006. 2006. Baru 2014 si Hutabalian. Iya. Jadi, ai, tali si Giro ma jo da. Oh. Jadi i do asa pala songon na pala si Giro. Oh. I panitia on. Mauliate ma uda. Nah, jadi tong ma ibaen songon na pinungka muna sinangkin. Jadi si tolu tali on, ketuana nuaeng si Giro ma. Jadi hupatandahon ma diringku, au ma na margoar Winter si Giro. Oh. Na hualap boru Sagala. Kin. Ida so hutos. Jadi idok ma panjouonku sehari-hari bapa ni si Grace. Ima, jadi molo i kepanitiaan i au ma songon i parjolo jo songon ketua umum. Mauliate ma uda, mauliate ma uda. Hita. Mauliate, mauliate. Nah, tanda ma diri. Jadi, mauliate ma di punguanta, di bapa nami, nang songon i angka hita na mardongan tubu, mansai las roha nami parjolo. Pala tung rade, ima tutu sekretariat dison mansai denggan. On dope adong hubereng pajumpang au hita na mardongan tubu, songon na marsekretariat. Jujur luar biasa do hubereng songon on. Uli sada hubereng hamu tong dison parpunguanmuna. Denggan hamu manjalo hami ima panitia Bolahan Amak di tugunta. Jadi untuk persingkat, au ma wakil ketua umum ni abang on. Goarhu Henry Sigiro. Na hualap boru ni raja i boru Purba. Abang Anda, sama kita. Jadi, untuk sementara molo tinggal nami di Bekasi ma hami tinggal. Bekasi. Ima jo, Ustaz Dadi, hita saluhutna, mauliate ma di hita. Ama Lia. Bapak Lia, Ama Lia. Mauliate ma hita saluhutna. Hupatanda ma diringku, au na margoar Ariston Pintu Batu. Oh. Pintu Batu Lumban Pea. Jadi, hami na hualap boru Simbolon, marpariban ma tu. Boru Simbolon. Jadi, panggoaranku Ama ni Jeremy. Oh, mauliate. Hami tinggal di Kampung Ambon, Jakarta Timur. Nah, ima sian au. Ama Les. Jadi, mauliate ma di punguanta. Boanonmu na tong, au ma sekretaris ni. Oh, au ma sekretaris panitia. Las roha nami, ro hami mandapot hamuna hulahula nami. Jadi, molo au, goarhu Sampotar Sigalingging sebagai bendahara di panitia. Mauliate ma, Amangboru, mauliate. Hualap boru Pintu Batu. Mauliate. Jadi, molo hami nunga ualu generasi hami tinggal di Silalahi Nabolak. Oh. Torus marboru Silalahi. Sahat tu au. Pintu Batu. Si nomor 7. Jadi molo inongku Pintu Batu Lumban Pea. Na hualap Pintu Batu Huta Balian. Mangalap tulang on. Jadi, las roha nami di panjangkonmuna di hami. Pangidoan nami, asa rap hita nian na laho, ima na marulaon hita di tanggal 24/25/26, pesta tugu, ima bolahan amak Pintu Batu Lumban Pea, bolahan amak Baturaja. Asa marsiajar-ajaran, jadi marsitolong-tolongan ma hita, marsitomangan, asa boi denggan ulaon i. Na pos roha nami, molo pamerenganku dohot hami panitia inti, mansai las roha nami. Ndang hutagap hami songon on toropmuna di Banten on. Jadi sai anggiat ma boi muse dibaen hami di Jakarta songon on, boi dibaen hami parpunguan siualu turpuk. Jadi mauliate godang ma tu pasahat hami tu hamuna, songon i ma songon perkenalan nami tu hamu, ba mauliate godang ma. Jadi, songon i ma, songon perkenalan jo. Pangkataion selanjutna, boi ma annon perkenalan on. Na naeng angka sekretaris on nang. Langsung ma. Langsung ma. Boi ra hutu. Jadi, mauliate ma di hamu, di hita na marhahamaranggi, di hamu bapatua nami, sian mulai Loho Raja sampe ale Tambun, nangkin Tambunan ndang adong nangkin ate. Ndang ro, ndang ro. Sampe Tambun Raja. Jadi, tangkas songon naung taboto, songon angka ulaon naung dipamasa i hita, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, dung diresmihon tugunta, tugu ni ompunta, taon 81, marganti sorin ma hita, pinompar ni ompunta, setiap taon na gabe bolahan amak. Iya. Jadi molo sebenarna giliran nami hian nian i taon 2022 hian do. Iya. Alai ro ma pandemi, tartunda ma, gabe 2023 ma giliran ni Baturaja na gabe panitia manang bolahan amak. Jadi haroro nami, sada, i bodari on, i borngin on, na parjolo patorangon nami ma jolo angka kegiatan dung mulai terbentuk songon panitia. Jadi dung dijalo Baturaja songon bolahan amak di tanggal 13 November 2022, dibulang-bulangi ma panitia inti. Iya. Di Silalahi Nabolak. Hami na opat ma i. Kan, ate. Iya. Dibulang-bulangi. di huta ni Lumban Sigiro. Ala Sigiro inna panitia. Jadi agak unik do ibaen halak i tingki si bulang-bulang i ala margondang. Ibaen do gondang si 33 i, gondang ni ompunta i. Jala hadir do raja-raja turpukta, na ualu turpuk. Jadi pesanna tingki tu hami, di hamu panitia nami, Bulahan Amak, holan pelaksana do hamu. Alai anggo pesta on, luhutan bolon ni ulaonta saluhut pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Intina, rahut hamu ma asa boi tongtong marsada hita pomparan ni ompunta songon poda sagusagu marlangan i. Jadi mangula ma panitia. Jadi, angka na mangulahon hami sebenarna ada beberapa gagasan na hita koordinasi sebelumna dohot pemerintah daerah. Jadi tanggal 2 April dung sae rapot godang ya. Rapot godang, rapot godang on pinatupa asa sada hita na ualu turpuk atau hita pomparan ni ompunta soal aha do goar ni ulaonta. Jadi dung marpungu hita tanggal 2, itotophon ma goar ni ulaonta Pesta Budaya Ualu Turpuk Pomparan Raja Silahisabungan. Jadi ima goarna Pesta Budaya, Luhutan Bolon Ualu Turpuk Pomparan Raja Silahisabungan. Jadi takoordinasihon ma tu pemerintah setempat. Malapor hami, mangaudiensi dohot bupati. Kami diterima tanggal 3. Waktu itu kita ajukan proposal, mau kita adakan perlombaan dragon boat, lomba solu bolon. Disepakati do tingki. Sepakati. Alai adong ma perubahan kegiatan. Karena tanggal 22 ada perlombaan jet ski. Jet ski internasional. Itu akan dibuka Jokowi 22 November di Tongging. Nah, pemerintah Kabupaten Dairi mau memanfaatkan ini untuk mampir di Silalahi Nabolak. Dan itu hanya bisa tanggal 23. Nah, kalau ini jadi, rencana solu bolon tadi itu, ya akhirnya mau nggak mau harus ditiadakan. Ditiadakan karena bukan seminggu, bulan-bulan ini, bulan-bulan Oktober mereka sudah merapikan untuk jet ski. Iya, lokasi. Jadi sada, aha ma, steril. Jadi lupalah apa ini program tadinya lomba solu bolon ini. Menghidupkan, alana hita kan terkenal do ompunta tao Silalahi. Jadi kita nggak pernah membuat event di danau. Mau kita bukanlah tadinya itu. Alai molo berkunjung annon Jokowi, jet ski tu Silalahi Nabolak tanggal 23, dipangido ma tu panitia asa bekerja sama mempersiapkan penyambutan semacam tari-tarian. Nah, bekerja sama dengan Dinas Pendidikan. Jadi kita hanya menyiapkan lokasi, mereka nanti akan mempersiapkan penari-penarinya. Dan biayanya juga dari mereka ya. Dari mereka. Tadinya solu bolon, ini udah lebih apalah. Dohot rencana kita diminta mengadakan kirap ulos Silalahi Nabolak. Molo boi 1000 meter, 1000 meter, 1000 ulos lah. Jadi nanti mereka datang, orang-orang asing itu, dilihatlah paok kirap ulos ini. Itulah kegiatan tanggal 23. Jadi pesta kita sebenarnya akan kita langsungkan pada tanggal 24, 25, 26 November. Jumat, Sabtu, Minggu. Tolu ari. Tolu ari. Ma ulaon hahomion ma ari Jumat. Pesta marnotor ma hita Sabtu Minggu. Isi ma angka undangan, termasuk ma angka pangaranto. Ima ulaon pesta. Jadi angka molo pesta on ra, nga sude hita botosa songon dia pardalan ni on. Mulai ulaonta pesta on. Na penting-penting ada event satu di situ yang dititipkan kepada panitia. Di pesta yang dua hari itu, alana annon adong pengukuhan pengurus DPP. Iya, DPP. Ualu turpuk. Iya. Di hari Minggu. Jadi memang waktu ini nanti akan sangat padat. Kalau memang nanti sudah terpilih hasil mubes, iya, siapa yang akan menjadi ketua umum, iya, sekretaris umum dan bendahara umum. Iya. Nah, ini mungkin nanti akan kita sediakanlah slot waktu pada hari Minggu itu. Langsung to the point. Iya. Langsung to the point. Ison, ya, hamu angka bapa nami, bapa tua nami, dohot sude hita, dohot angka anggota ni punguanta na adong di Provinsi Banten. Pasahaton nami ma melalui pengurus, iya, sada proposal. Jadi marhite on ma, iya, hupasahat hami melalui ketua, iya, mangido pangurupion. Iya. Na naeng si pesta taon. Iya. Jadi hupasahat ma. Iya. Annon ma hita muse martanya jawab. Iya. Oke. Alai bereng hana tu geger kan? Oh, iya. Geger, iya. Nah, jadi jalan ma jo. Baru hupasahat. Itu kan? Iya. Satu dua hari. Iya. Kayak gini, udah. Hah? Buat berdua. Oh, iya. Langsung terbalik. Sah. Pas ya. Seren gini. Satu, dua. Iya. Jadi, songon i ma hurang lobi penjelasan nami, hamu sude angka bapa tua nami, amang uda nami saluhutna. Boi ma hita, ya, marsitukar pikiran. Ya, molo hami so denggan ulaonta haduan. Ya. Nah, pasahat ma muse pimpinan rapat. Andorang di rimpu na amanta ketua umum, jumolo ma jolo hami, ate, ate, tung adong na naeng sisungkunonta tu panitia sahat tangkas, ate. Dilean ma, dibuka ma sesi tu hita. Jadi parjolo ma jolo sian siamun nami. Bebas bertanya. Bebas bertanya. Pinasahat ma tu amang uda, amang tuangku Ompu Lusero. Penjabaran sian hamu panitia, sian Pintu Batu. Tak pola dope secara mendetail sih, ya. Jadi secara umum dulu, ya. Jadi, asa manleba, manguras, ya, ari Jumat. Ya. Belum selesai kan, baru ma manortor ma hita pasukan. Baru digundang habis i kan. Baru ma muse, baru di ari Minggu kan. Jadi, tarsingot tu hula-hulanta, tulangta. Ise do artina na gabe tatomu-tomu disa. Ya. Tong do dijou tong hula-hulanta tulangta. Ya. Padang Batanghari. Dohot Narasaon. Dohot Narasaon. Ima, i do. Nah, dohot sian hula-hulanta sian Sinaga. Nah, i do kan. Jadi, taringot tu angka dana, biaya, i na ma na mungkin sipikirhononta. Tujuan oleh deh. Langsung ma. Yang tahu dah mau martahu-tahu, balikan. Kalau pikir-pikir aja lu nanti lu apa jumpa di sini lagi bola. Iya. Jadi, ba, holan i na ma hurasa do waktu, ya. Trik ma untuk mangan bias tahu. Anu, beda kamu proposal na muha. Iya, itu proposalna. Di sana ro pikir kamu di Banten misalnya kan. Iya. Jadi, ya, i na ma hurasa. Aha, sepuh-sepuh na, iya. Boi ma ra sebelum annon dialusi hami, sekalian. Iya, sekalian. Iya, iya. Dicatat hamu do? Oh, catat hami. Dicatat hami do. Alani godang na do sungkun-sungkun ni amang uda. Sungkun-sungkun ni, adong do sekjen. Dicatat hamu do? Oh, mauliate. Pinasahat ma, i ma ra sian hamu ate, siamun ate. Adong dope sian siamun? Ini ma ate, mewakili ate. Ketua nai Sinurat. Ya, na ro sian Taman Walet. Bea. Oh, i do, sahat ma tu Sabola Hambirang. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hamu, amang udangku, dohot amang boru, panitia pesta bolahan amang. Di Sabungan Siorang Turpuk. Secara pribadi, nangkin dipatorang amang uda do songon goar i ate, goar na on memang salah satu na terbentuk pe di baen hamu. Jala huingot na jolo taon 86, diresmihon 81, 86. Adong hota usok do 89 marpesta na jolo di Kintong, ya. Saran do na nian amang uda. Alana molo songon on, sai godang do sipingkiran, tarlumobi ma di hamu amang uda angka panitia dohot ketua jajaranna. Intina na didok ni amang uda on nangkin selalu ujung-ujungna tu hepeng do. Jadi na hudok disi mungkin ra na dapot hamu do jaringanmuna ate, terutama per provinsi. Na hea hubege tarsongon i do na jolo dibaen Sondi Raja untuk penggalangan dana, langsung dibuat utusan-utusan per provinsi. Nah, lok ma provinsi i, andong muse ma tu jajaranna tu toru. Asa boi terkoordinir, alana waktunta, waktumuna amang uda, sangkiluk mata nama. Nga bulan 8. 3 bulan nai, ndang huboto nang masuk do, nang masuk do 90% dana on. Hera estimasimuna, hera sadia ma jo habis on. Jadi, untuk penggalangan dana, saranku ma i per provinsi baen hamu, baru na songon tu hami nunga Banten manang na lam muse hamu tu Banten Lama, Banten Baru pe. Boi ma annon muse saling koordinasi. Baru mungkin annon ditambai ketua nami. Molo boi nian amang uda, unang holan sada proposal i baen hamu di hami. Baen hamu apala dua tolu resmi dengan kwitansi resmi. Asa stempel basah, asa boi annon saling membantu hami dohot mangurupi ketua untuk penggalangan dana. Alana hepeng na saotik on tuson. Baru manungkun ma hami na tua-tua. Boha, undangmuna do hami dohot mulak. Undangmuna do. Annon pe undang terus aja. Annon ma. Jadi, jolo si hami do sude. Sude. Au nga iparade mobil. Molo iparade hamu do amang uda. Sada manang na dua, iles manang na Garuda. Sokon baenan Lorena. Lorena. Ate, songon i ma amang uda, na paling boi hulean songon saran manang na sharing-sharing hita. Tergantung songon proposal i non do. Mungkin angka hami na on, boi do non saling membantu manang na PDF pe baen hamu. Resmi do tong i. Songon i do na jolo, tapi PDF aja. Di PDF pun proposal i. Jadi manang na fotokopi, alai boi stempel basah, asa songon na berwibawa proposal tong. Asa hatop muse peredaranna. Jadi songon i ma sian au amang uda, pinasahat, tapi ada tambahan, berarti ma. Molo sian au uda, ala na sahali-hali do marmeam, nah, berziarah tu Silalahi Nabolak. Dibereng do di jabu Batak. Holan kosong. Nah, olo. Nah, molo saran do dipatupa hamu manang bapatua dohot na bapauda, asa baen ma disi songon museum, songon museum. On ma ulos sian Silalahi Nabolak, dohot goarna, dohot tu dia ipake. Alana kan hita na adong di parserahan on kan terkadang on ma ulos sian Silalahi, on ma ulos sian Silalahi, Silalahi, Silalahi. Udah. Tapi tu dia ma pakean. Gabe museum ate. Bagus itu. Ya. Hujur ni ompunta i baen isi. Hujur siring isi. Baen, Ompu Graziano. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata marasi roha. Nang songon i tu hita pomparan ni siahaan si Ompu na marhujur di bolak. Tarlumobi di hamu anggi doli nami panitia. Dokkon hamu na so hea. Mauliate dohonon nunga dirangkat hamu siualu turpuk. Alai ojahanna i dia? Silalahi na bolak. Silalahi do. Ahu parsilalahi do. Toho do parsilalahi ho. Baen KTP. Ku lahir di aha do? Pagarantoan. Bona baso di silalahi na bolak. Jadi mauliate ma di hamu amang uda nami. Santabi anggo tulang Sigalingging, anggo tulangku di. Ompungku boru Galingging. Ompung mandokkon jo. Ompung, ompung. Marompung. Ion, tu hamu panitia asa jamot. Jadi mauliate ma, santabi ma di parpunguanta, mauliate parjolo di Tuhanta, mauliate ma di hamu angka panitia. Oh iya, dang i patandaon dope nangkin, patandaon ma. Dang hupatandaon, tarparpudi ro. Jadi, au marga Situngkir Sipayung. Boru ni raja i, boru Purba, jadi pariban di hita songon. Dobi, dobi. Jadi songon pandapot, amang uda, au sandiri, molo boi, termasuk ma songon hami sian naposo, asa boi so agak rame. Di manang na boi tersosialisasi pesta taon, pesta budaya di Huta Bolon. Pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk. Molo boi nian tamanfaat ma medsos asa sekaligus on tersosialisasi tu masyarakat manang na hita pomparan ni Ompunta secara umum, boi melalui YouTube video. Jadi molo boi do na dikirim hamu tu hami kan boi bagi-bagi hami melalui Facebook sude. Alai balga ma ibaen disi pesta budaya di Huta Bolon. Iya. Tu tanggal sekian-sekian. Jadi molo boi nang dia garis-garis besarna di acara na laho tusi annon, kegiatan na disi. Jadi adong mungkin keterbukaan holan di jaha annon i, adong gabe keterbukaan ni nangkin sian pangaranto na naeng dohot mamereng manang na mangurupi, manang na gabe dohot pe tu hita an, jala na godang dope, songon na niboto sandiri angka hami naposo manangin. Ai ndang hea hubere sahali tolu taon do inna. Habis sahali sataon. Jadi molo boi nian, tamanfaat ma medsos on. Secara boi ma dohonon secara gokhon dohot joujou ma. Kira tarsongon i. Mempublikasihon. Iya, publikasihon ma tu portibi on. Asa boi tamba ia marsaringar goar ni pomparan ni ompu i non. Inna ma ate, sian hita ate. Jadi saotik di hamu angka amangudangku, na parjolo dohononnami las rohanami, paduahon betul-betul do hami manjalo haroromuna alana nangkin dibaen hamu disi non tarida ualu turpuk. On tu kuncina di hami. Iya. Kuncina di Provinsi Banten on, adong siualu turpukna. Jadi na rohangku pe porsea do au. Molo pe ndang dapotmuna on, sanggup pe tu Baturaja mambiayai on, sadia ma on di hamu ah. Ndang i do, ai parjolo do hamu naeng mambaen tugu hian. Asa Silalahi Nabolak. Gabe na disundati hamu do mambaen tugumuna asal ma jongjong tugu ni ompunta Silalahi, i ma tu marasi, ndang i do, i do cikal bakal ni on. Jadi, pinasahat ma tu amanta ketua umum i. Oke. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di panitia nami, Bolahan Amak, nangkaning tutu nunga dipaparhon hamu songon dia na naeng ulaonta di tanggal 24 dohot 26 November on. Jadi, tu hita saluhutna mauliate ma, nunga marliat-liat hita nangkaning tutu mangalean angka pendapat saran na denggan, laho boha asa denggan tutu ulaonta haduan. Alana sisada ulaon do hita, sisada pesta do hita. Alai memang Baturaja ma na mangulahon apala di taon on. Jadi hita ingkon saling mendukung. Iya. mendukung dalam doa, mendukung dalam segala hal. Asa boi tutu tercapai aha na cita-cita ate, tarlumobi ma di angka panitianta, talean ma angka kelancaran asa boi tutu mardalan ulaon i. Jadi molo songon sian au, sian BPH ningku ma ate. Parjolo sahali hita marrapot di jabu ni amanguda Simartua ate, Tua Raja. Paparan amanguda tingki i san, aha, mangkatai sibalu turpuk do ahanta disi. Langsung bangga ia las rohangku. Arsian nai langsung do huboa-boa di sekretariat on. Jadi hudokkon do disi, molo ulaon untuk bolhana taon 2003, sibalu turpuk na malojat Silalahi Nabolak. Jala hudokkon do tu halak on, ingkon mulak hita sude hadir di pesta i, molo disan, au mangalean mangan dohot penginapan ningku. Nah, siap ma au si ningku do. Di na i annon, manang na siap do halak on, manang na daong. Nah, alani tinggal mangan nama, tinggal muruk, sa. Nah. Apalagi di usia udara do, lalu di rumah. Bisa dah, udah sedang. Nah, alai yakin do au, di semangatta, rame itu. Nah, di sada ni rohanta, boi muse sada prinsip hita, rame. Molo songon hami, sian BPH muse siaphon hami dua mobil. Mobil ni imana dohot mobil ni bendahara i. Jadi, anggiat ma tutu boi hita marsitungkol-tungkolan ate, i do ate, marsitungkol-tungkolan, boi tercapai untuk pesta bolahan amak taon 2023 on. Jadi songon i ma amang uda. Ya. Jadi, mauliate ma, i ma sian hami saluhutna, angka sungkun-sungkun naung dipasahat hami, angka saran, ba dipasahat hami ma tu hamu panitia nami. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate ma di hamu angka bapatua nami, nang sude hita na pasahat saran-saran. Taringot tu pesta bolahan amakta taon 2023 on. Molo tung adong annon kurang lobi, boi do hami malulengkapi angka mangalusi sungkun-sungkunmuna. Na parjolo nangkin sungkun-sungkun boha manopot tulang. Jadi, nangkin hudokkon langsung ma to the point ate, hupasahat proposal. Di beberapa kegiatan naung dilakukan panitia, nga dua hali hita papunguhon raja turpuk Kaisang, siualu turpuk. Oh, na uli. Jadi, pangkataion na paduahon, disi ma mangkatai ma panitia dohot raja-raja turpukta, andigan hita manopot tulang. Oh. Khususna tulang Padang Batanghari dohot Nairasau. Iya, mauliate. Hira-hira topoton nami ma tulang minggu kedua bulan Oktober. Oh, Oktober. Bulan Oktober on. Sebulan sebelum pesta. Jadi tonggo raja pe internal di Baturaja, Baturaja, nga baen na selesai waktu di tanggal 3, tanggal 4 ya, bulan 4. Nah, mengenai tulang on, molo Padang Batanghari, memang ndang adong hira persoalan. Alai rumah parsaktian di ada, apa namanya? Museum. Dijadikan semacam museum. Sebenarnya, kalau kita dengar pemaparan ni Bupati, Bupati Tasinonai, sungguh memberikan perhatian tu hutanta Silalahi Nabolak. Adong do nuaeng dibangun di Silalahi Nabolak, namanya apa? Rumah Ulos. Hah? Rumah Ulos? Ulos, iya. Rumah Ulos. Nah, udah ada katanya. Dibuat situ. Besar. Besar, dibangun. Tinggal kita ini. Nah, hudok sinangkining kirap ulos itu pun usul mereka. Iya, memang. 1000 ulos itu. Ulos kita, ulos kita, Silalahi Sabungan. Silalahi Sabungan. Jadi, memang kalau nanti bisa ini terwujud, soal museum itu sudah disiapkan rumahnya di sana. Nah, molo i jabu parsaktian i ra ibaen museum ini. Sempit. Karena itu marsorir-sorir do jolma, ada nginap, ada nginap. Ya, ya, jadi mereka nanti ke sana melihat itu. Ima mengenai jabu parsaktian, mengenai tadi Padang Batanghari sudah, pengecatan sudah selesai dilakukan. Kemudian pernyataan itu. Pernyataan. Memang pikiri hami do. Pikiri hami. Jadi, alai semua kami terima masukan. Ada masukan dari sini, apakah nanti ada semacam deklarasi, apakah cukup hanya pidato ketua panitia, ataukah salah satu tokoh na tua-tua kita untuk menyampaikan itu, memang sudah ada masukan-masukan itu kepada panitia. Nanti sudah kita tentukan juga slot mereka berbicara di SK kita. Nah, adong dope, na asing, nasehat ma. Horas ma hita, Raja Silahisabungan. Horas. Horas.